Pinso atum ke kiri kevan atumlo. Bonta ahut pen ke latum ta kapalonglokji, kevandetji aphan kematha abidi jutdet ahut dodo. Lason ahut apiso abang aning pathe dun nangji lapen ning keding pen dodun nangji. Athema apenan abang ta po pai a-ok abang along pen che-odet aphi ke apiso aphansi un-edet ahut ke aning kachethe dodo. Eson alam arjutha. Arloso atum haipik pu amat, kaike amat apenan aphan kangton kangthi kangchekver ke chokche. Ingchek thulot ongte apenan ta luhepo. Athe apenansi tangka maha ta kiri abanglo. Lasi badu seta apenan aphan respect chipi nangji. Kenangsot. Kardom.